ase mambia bono na indenta etego kukaribisha asengencho yeringana lya Nyasaye bemona asengenje matera twaigure kurwe mambi bemona asengenje yogosemia twanyorire kurwa sabarari baito na inde ni maetenga Nyasaye nagenete gotokwanera andonsi asorigereti korwa na ni maetenga Nyasaye ngochiare gokora manene gosaba kwaito korwa asti studio gaiga na chinka chaito nchiringa Nyasaye ni mechi yaito abana baito na mangana aonchoke erinde tomobake Nyasaye ne emambi yabono ko togochikogenda ase nyomba yo gosasima abande mbachiete korugoro nabo yarenge biyatonyorenga na Nyasaye rinyare gotokwanera na gotoremia na gotosemia korwa ase gitabu kia Ayubu eyemo yokanera ntate gosoma kolende ntarasoma tigatosabe ase irieta ria Yesu mone tata Nyasaye buyamona senge jema mbengi ya wato ire buyamona senge nchi ya barigereria bare chingongo ao bakorigerere na koiwari nganerie mambe ya bono Nyasaye basenie gotogo chigo kwana ri nganeri tigari konye chinkoro chaite mechaito na bana baito na inde Nyasaye tokobaka senge ncho yobuya bwao ewe bakonesko imeya mabera so Kristo tuasabe no kwegena amina emambe ya bono ndate gokwanera ri nganeri monga igoro ya matemwa lakini komobaka ime ya matemwa amatemwa tomatenga omosombo Nyasaye Ayubu na baetereta matemo alenge amange mono that is challenges over praise or worship ngaki oranyare komosasi Nyasaye none kere chingaki amatemwale gose obobe bwachire ase amagimaito gose inde mangana kitokoran korwa sobogi mabu Ayubu ni maeta bange momanyeta mangana yo kolende tigante benga Ayubu niga alenge korwa sense ya usi abuna malika wateba usi na alengeo monto yo na alenge omwegenwa na niga bwate nkoro endonge niga moirogete Nyasaye ege agatanga korwa ase ogokora mabe era na bwate abana bamura batano na babere na abaiseke batatu na inde na bwate chingondi chiri buisano na ibere ne chingamia chiri buisato ne chiombere bweyemo ne chitigere chiabera magana 5 na inde na bwate abasomba abange mono asayo omonto yo nigarenge omonda mono kobwa abantu bonsi bamenyete asense ya mocha omosombo Nyasaye togo kwana Ayubu nigarengo omosombo lenge omonto bwa omonda obwato botachiri na babwata abana na ibolete Nyasaye namo sesenetie na sosi amarika watebanga he was a blameless man regardless of being in challenges nonya oerenga samatemwa gosamatemwa ngo chigosoma eterete amarika watebanga igalenge a blameless man and a righteous person before the Lord na senge charengo monto mwegendo nando muronga sobosibwa Nyasaye na semwanya bantu amarika watebanga Nyasaye na bamosineti asebinto ao na inde nigo angete ebibe inkingo chigo kwanera ekera marika watebanga abamuraba Ayubu nigo banarete inye abamuraba Ayubu nigo banarete gokora emega se chibisi kera oyo maseri tukoriaye nigo barenge korangeria abaiseke bamwabo baria batatu bacha koragera na konywa amona barabwo nyuma yakera omoyega koerire mambya ichuni Ayubu niga arenge korwera kero mwana oye ekengwanso asoko mochena niga arenge gokora igo ekiagera arenge korengereria oteba ande nebenga onde bwabana bane okorire bibe uramire Nyasaye ase nkoro ya neime nabo igo Ayubu arenge gokora butambe omosombo Nyasaye Ayubu asenge nchonga Nyasaye na mose na arenge a righteous person gose blameless man asobosibwa Nyasaye na mwanya bantu amarika wateba bana bayabaga banareti barekobera amo baendege sasimo baenda basangamo barange na baiseke bamwe batatu erinda somoyega barosie ndagira balia kulende Ayubu na bwate secretary ya mona bana bae marika watebanga nigo arenge kogenda orwe bingwanso asobosibwa Nyasaye okolengeringa andake abana bane nabo barabenga bamogoseiro monene erinde banyale konyora okwaberwa asobosibwa Nyasaye
mwancho motegerie mambe yabono tete gotebinga ayibwe na barengo monto mwegenwa bunanche naye turabaigenwa asontegerete Nyasaye tosendia sebi wango ao lakini aibu licha ya kwamba lengo motene nkwabwata mali ta motigete Nyasaye niga lengo mwegenwa asobosibwa monene na indege ntarenge okora nonyo etere tamatemu aringo chigokwanera hamarikago tebanga niga alikurwera abana bae bingwaso andake nabira nyorenga abana bae bakorira mamocho erine Nyasaye bwa mabera abarora mabebe ababere emambe yabono ninkingo kwanera asenge nchonto maeta yagende tasense yaito ya Kenya ingaki abana baito babeire birecha byasoire ime yabo omaete ne meike mebe egosoa ime yabana emeike yeko yasoire ime mebe yabirecha nere koleta ogosamba chiskuru nere koleta influence abana bande erinde yanyara gosalia ense yaito ya Kenya kolende aye inche buno moibori inkigosenda akwane buno morari anyara gote ibono mambinga karansi abana bawo bakuwanere mbuyago karansi abana bawo bakuwanere na inde mbuya omwancho mategere no morigeri asorigeretie onyare kobo monto gosabera abana bawo onyare kobo monto okozesabera na koruera abana bawo ebingwanso obasabera sobosibwa Nyasaye none kere barasti sukuru to basagotigange kere kwa batomera abalimu ingaigo bono gwakorira manganayo hayebuno moibori no bwate responsibility as a parent to pray for your child. You have that responsibility omanye obogima bwo mwana ogomokwanere omukanso omukaransere na indo morwere bingwansa se nyomba ya tata none kere bareka tigakona gotiga abana ngasi bari nekisimi hayo omotigerete simi akona kobada korumambi oso TikTok, Facebook na Instagram inge inariyo goge tokona komoroka dadi kwana komoroka mami na bwa baba dadi na mami basaliri chisukuru chaito asenge ncho yokwebereriwa otariko bakwanera otariko kwanera omwana kolende ngakiyarenge biye mambe yabono obebuna ayubu omanyete ngabana bane nabo barakore bibe none kere bare skuru nabo ranya bakora mamocho onyare kwenda se nyumba ya tata rero koko genda bekariri yagose osabe Nyasaye monene bwe megando motenye Nyasaye onkonyera abana bane konya abana bane konya abana baito bari chiskuru ao na Nyasaye bwe meganda na kolege kone to basa kobo moibori otari responsible na kona gotameranga na abari muboka togotigera tiga tobwaterane tobe buna aibu akorete bikone marikama gotebanga abana bae ekere bare gokoro moyega ale kubarwera ebingwaso yagendera gotebaiga isanemo bone kabanga lituko erimo ekera abana banyasaye bachete kwehorokia asobosibwo monene Saitani neragaja agwase bare eliyo monene akabura Saitani naye ngayukuru Saitani akamuiraneria nigo nkorwa ase etaro yane nkona wetana na ekorwa ase ense yonsi na inde nabo nkona gotira na gotirimboka aroro agwo monene akaburia Saitani na ibwo musombone kwarorire bunare montonde tari asense ongabunere nigare omwegenwa na obwate nkore ndonge ere nigo anyirogete inje Nyasaye na inde nigo etangete korwa asogokora amabe toraikerawo inga ekere ayonsi ayubwagerere komurwa Nyasaye ritukoriga ikabana ba Nyasaye bare koirorekania sobosibwa monene chinga kichiri chia kare inyoranga kere Yesu Kristo ataracha sense access nyalengo taribono enchera yoko moikera Nyasaye nenchera yo mosaraba engake ikonye Yesu Kristo taracha kole no arenge kole ne Yesu Kristo taracha kwa senge encho yebyo bya mwanya bantu na indaba mbwa somo saraba amarikago tebanga abana ba Nyasaye bakanda koyorokia sobosibwa monene kobako yorokia na Saitani akaitubokia agatoka ochira somo kutano bwa bana ba Nyasaye ninkingo teba nonye ne chikanisa alia stogochia togo sasima ekere tokwenda chikanisa cheito ao asenge njabande mbare ba tebe kanisa yaito yesabato nere nchenu nere ngia ngi kanisa yaito ya Jumapili nere nchenu ya kwenda igorengia hakuna kitu kama hiyo ekanisa yo monene endonge ninche ya monaye enkoro yane
nenkoro yao aso kumusazima Nyasaye moikane kene kanisa yo monene eria Nyasaye angeri ninche amonae na inde kereto kwenda se krisia gose asege sasimero gosaso kumberana amarikawa tebanga bona birecha airorekanetie atoge togocha na birecha noara ase kanisa birecha noara ase kanisa imenere no agocho sasima bunogo sasima nere noara agocha kurwe sadaka buya akagenda asobosibwa Nyasaye erinde anyare konyore permission inkitokorania the devil must seek a permission asenge chiyogo chagototema birecha kago chagototema origirie permission korwa somo nene nekera origirie permission the permission of the devil is limited igonga birecha kagenda omonene akamubori nga yokorwa akamotebiga siane no kwenda sense na koirana na gokora na kiamarika watabange meremo ya birecha ekera achire igagocha sogo saria asogoita agocha sokoiba asogosaria no goita inere meremo ya birecha gokora nekere torase chikanza chaito anonsia sitore no ena sechigas chaito birecha ngo charole togotemwa lakini kingo kwanera igore ya matemwa ya the devil's challenge or temptation are limited by God because God is the supreme Nyasaye nero tawalete ebinto byonsi nonye nekera motigo kamotenga no mosani onego seno mwana one kwarorira Ayubu oyuro mwege no tabweka inionde ole blameless genda bona marika tanga genda bona mukune lakini tiga omoyo eto yokuna esenge nchamo tebe na senge jo kwa mosesenirie Nyasaye kamuhali baga kolende akamulimit amanganande ekero konyora matemwa gose ogotoreka tikominetinga to konyora matemwa. Being a servant of God, being a child of God does not exempt you from being tempted. Teriko kobeka kando ngatonyora matemwa. Actually amatemu na yogo pima okwege na komo Kristo na Yakoba watebanga ogotemwa waito ni pima ogotoleka waito ime ya Kristo Yesu. Ingo sese ni wewe wetera matemwa yara mange ekere bire chachire gotema tari ale shuwa ngango tobuare gotemwa konde wensi okonyora yo mu Kristo ndigereti montonde wensi asondigereti anye nemeremo yao no yena segasi yao abasani bagokwa na bobe abantu bakogamba bachaka gochencha bachaka gokorera mabe anonsi asore no yena soko ende kanisa semechi hamatemu naro ao birecho sabire libaga ndio lakini libaga liria sabire igale limited asenara atakune ekeroro mwana Nyasaye amatemu ana majaribu yanapudi kuja lakini wakati majaribu yanakuja bado Kristo Yesu yuko katika kiti cha Yesu cha rehema amekaa ametazama na inde gako murigere lyo tomirgo cha sole gote moseka asengencho ayoyo mwegenete Kristo Yesu ayoyo kwa mwegenire Nyasaye nigo oromo saiti y'ababuyi amarikawa tebasege tabu kia 1 Corinthians 10:13 ingagotemwa tikora abanyora inwe otatiga kolikoro that is common okwa mwanya abantu lakini Nyasaye no mwegenwa ingasogotemuoko na arosienchera yogosoka igonga ekero konyora matemwa andonsia sole ekero konyora matemwa se kanisa ekero konyora matemwa somo chiogo ekero konyora matemwa se enyomo yao ekero konyora matemwa nonya na se courtship yao omanyenga Nyasaye oyanje irache asoko kongia okwege na kwao na matemwa itara chasogo salia matemu itaracha sogo ita na matemu tarigo chasenge nchonga eno monyabibe bantombale bakoranga ko montaña ora matemwa ingo ino monyabibe no nyene abasani ba Ayubu ekere bacha komoremia igo bachagere komote ingo monto gakorire bibe ngenda mwamu ya Nyasaye igego ikaigoro yae bantombale bakoranga kokwaborirwe kokwanyorera matemwa kokwanyorera bokongu inga nebibe wakora tari bibe wakora kokonyora matemwa tari inga nasenge ncho wakore bibe manyanga Nyasaye niga wanchete na inde God has trusted you that you will overcome that challenge and there is no challenge that you can get that is
bigger than your ability that God has given you. Yani nga itemutiriri racheri nene asobo gimabwao. Itemutiriri racheri nene asobo siobwao. Korende liri Nyasaye atomire ligo isai nae. Amatemu alio wetera, obakongu bolio wetera, anonsi alio wetera. Na senge cho Nyasaye omanyirenga na boko ya nyara. Na inde na boko ya bua aseri etaria Yesu. Inkia malikako yandra gokwana. Kianda. Ilio Saitani akaira nile agateba. Omonene, ine. Aibu nigago sigete bosa. Ine aibu nigago sigete ase Nyasaye engenjo etayo. Ase ayanigo omorendete. Na komokengera ase chinsemo chionsi. Ere amo n'abantu benyumba ya yonsi na gento kende gionsi abuate nigo osesendetie emeremo ya yonsi agokora na inde wakorire enibo yae yamentekanire mono asense wona ahera mburoko bwokwao okune ebinto byonsi abuate obisigie ekene era goika akorigereria wase obosio bwao agwo monene agatebia Saitani rore ebinto byonsi ayibwabwate bono nigo bire inse yokobwa kwao korende ero monyene tobaisa komokuna erio Saitani akarua wasobosio wa monene akagenda mone yesabakwe amarikaya otebanga ekere bire chaenda koboria korwa so monene inganyas akamotebinga na asenge nchomorendete dingane rinkirigo to kwanera oborendi bwa Nyasaye nigo borasaba nabaye bunora wondigereretie buna torega iga buna tokonde kanisa aekwa mwegendere Nyasaye. Our security is ensured. Our God is with us. The omnipresent God, omnipotent God is with us. The Emmanuel ingo borendi bwa Nyasaye nigo bore amona intwe intu nigo to tumefunikwa na wingu la ulinzi wa Bwana. Na senge choborendi bakamote yayo omorendete na indo seseneti kende gionsi agokora na gekokera amarika batebanga kende gionsi amagoka itago kunagessenirie igonga bunore iga inche naye we are blessed naturally by God. Intu asenge chotosesenirie virecha no ene kera koreta matemu ao nigo torensi oborendi bwa Nyasaye bune gitabu gya Zaburi 91 gegokwana igakamote binga ngaramboroko bokwao omanye komanyanga inyasaye owanjera amatemu gokonyora to basakora umunyasaye to basakwenda sama sabo ochaka batabanga Nyasaye nikuwantigira iga inga Nyasaye no mobe to basagotabanga Nyasaye taikonyara to basagotabanga Nyasaye ontigire lakini omanyanga Nyasaye niga wanchete asengecho otigiro etera matemu asengecho naboko ya nyara asengecho na wanchete onyata anchete Ayubu onyata arochenga is a blameless person man on earth kanga tatigete birecha anyare komotema igo kongo chigokorera marikoma ya bateba iga ditukerimo ekera abana bae barenge no moyega omaye komanyanga bire chango charo datema ekera abana bae barenga somoyega emeikega chakabona matemu ari akaigorerwa tigangende shortcut ya senge chonta de kobutora inga abana bae kobare asomoyega omorero gaikakorwa igoro okabasamba omorero gaikakorwa se Nyasaye korwa igoro ake nechinibo chiabo chionsi embuga mbuwegacha ebinto byose biri ayibwa bwate bikaera bigasiriwa kolende nkia marikago ntebia ena mariko yo moerio eria ayibwa kaimo keisirini eria ayibwa kaimo kia agatandore yanga yae agakigite tukiae eria gatuga maise agasasima agateba nigo narweta senda ya baba inde getirianda na inde nigo ndairane kurwa senda ase inde getirianda omonene rero ruwete na indo irire erietari yae litogigwe asama ngana yos ayubuta korete bibe goseta abekerete Nyasaye obobe auno ntete gokorera ekere binto byose pibyasira abana bae 10 bagasira enibo yae gasira
akakigitetu kiagatandura chianga akarero monene ogoteba Nyasaye enaruete asenda ya baba gose ya mama ndegetirianda na indegetirianda ningirane Nyasaye nero rure nande nero ruete na nero hirire yani asa yours ayubuta kolete bibe ekerora samatemwa ninki gosogokora when you are on your deepest challenge what you do inga kigosogo saba inga kigosogo kwana ekere kwa ya eteire aina arago didamini ogotoleka kwao teba buna ibwa tebete ni matenga Nyasaye nae wancheira matemu ayache no Yesu na temetwe kwenda kanyoro bubui amoelioe amalikawa tebasegeta bugia 42 ekera yonsi era basani bae ba moyo kulende mbaikera mbakora yaramaya Nyasaga chaka musesenia kereni beria sireti marakabere abana boka amoete 10 tamente tibabe 20 lakini ebintu binde byose bigacha double tiganya sai bwe meganda tosesenie tobe buna ebu engakia matemu tosabe engakia matemu tomosasime engakia matemu togokera monene engakia matemu tobabare mutumanyenga matemu tarigocha sengencho no munyabibore gagocha sengencho kwege na kwao na Nyasaye okwege niro gwanchire lakini asos abana baito tobayinyore tobasabere tobarwere bingwansashi kanisa obuya bwa Nyasaye bamona intwe na ndosi Nyasaye ni matengo korara mayae aserietaria Yesu tiga to sabe tata serietaria Yesu na gosasi mire mambia bono asenge chogwato kwanera sense lingana liao na inde wato kwanere asenchera ya bene ingo monene chinga kichiria yubwa etereta matemwa na Nyasaye kwa yanjere tache kolende na datone okabire che limit no matenga kero yo monko ya eterare uyo ndigere trabora nyoro ya eteiro kwanirwa mabe ogambira bobo sekereirwe bande barorenga Nyasaye kwa mwebire egento matenga Nyasaye toriko bae babara bao na inde toko batiga bara bao ayo tebagora mona barabo Nyasaye kero rien koro ya bunekire o ikero ri Nyasaye okura moyo okwaniro no na sago sasi mekanisa bamo kwanire bobe otigire kanisa moe chinguru na ndagenda se nyumba yao Nyasaye semere mo abantu bagokora ni maitengeme emechando nero na matemunaro kolende bae chinguru cyokogenderera asenge nchore Nyasaye tata konya abana baito bare chiskuru ao moikomo bobire cyo soire onyare kobuna gosoki wa serietari ya Yesu obe komo ikomo ya sabana baito ekobare chisukuru ne chinka chaito Nyasaye to echinguru bangai ne chisemi bokorena na kubalera abana baito ose ni abakora se studio gaiga Nyasaye meremo yabo ni maite no ni gaiga Nyasaye na boranye challenge chiro koleni Nyasaye na sabire oramboroko bokuaho ebintu bibe buya aserietari ya Yesu ewe bakonesko birecha twagokanire meikeme beye bireche nyare kobuna gosokiwa na koenda nyanja emeikayo borogyo bonyanabi emeikaya illuminati na table worship te nyora ibaga ase ense yaito ase chikanisa na sabana baito na ase chiskuru aserietari ya Yesu tigo moikogo Nyasaye mochenu abamona intwe otobo mubokuru asore toyo moikabwa masabo aserietari ya Yesu tuasabino kwegenda amen. Amen.